Tumben nih, hari Minggu nih padahal, aduh. Ya, gitaran dulu lah. Gak ada teman lagi nih. Udah nyendol mah enak nih ada teman lagi. Aduh. Ini dia yang jual malam-malam nih. Liatin lo, kerjain gua lo. Gua kerjain lo nih hari ini. Nah, Wat, sini Wat, mari Wat, main Wat, duet bareng, ayo. Dari tadi gua gak ada yang nemenin nih, mari. Ayo Wat, mari Wat, sini, nyanyi bareng. Tegang amat lu mukanya. Bisa nggak lu nyanyinya? Bisa. Loh. Tapi kalau gua nggak tahu, kuncinya kasih tahu ya. Iya. Musik aku bener. Ayo mulai nih. Start lah, Wat, start lah. Lo kan. Semangat, Pak. Mulai ya. Ku tuliskan kenangan. Gua bilang nyanyi, nyanyi apa? Diam dulu kayak patung. Nyanyi kan duet, duet ini duet. Gue nyanyi lagu yang lagi viral aja, Wat lah. Lagi viral, Wat. Ayo, Wat. Gue lupa lagi soalnya. Nyanyi, Wat. Coba, gue pengen tahu. Mulai, Wat. Gimana, gimana, gimana? Gimana, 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 Wat. Loh. Suaranya begitu amat, Wat. Aja dah, yang lain. Mendingan dulu aja dah. Rod, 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 rod. What? Curiga nih gue nih. Rod.